Takam Mising kumpasudung Borai Mising YouTube channel sopé, ngo Migang Manoj Payeng bí. Kumpasudung bíronam Borai Mising YouTube channel sopé. Bíroné amin daka? Ngok amin Anupam Ratim Nora. Odokké bíroné okko school hana? Ngo Sankardev Shishu Niketan Chandamari do. Chandamari baru. Noké school ké eibar keita ko mane result aikhan? Keita mane 39 jon ko bikhang, odok 38 jon ko aika, aika. Aikhan, ngolukké Mising ko nang ngolukké Borai ancholik ko top result moto eibar star pana ko. Bíroné okko subject do letter pato? English, Science and Hindi. Hindi, tinta subject do letter pato. Aru tinta subject dungka ai, aru kai letter papona mai 2 number, 2 number kom ka. Eku nai baru. Bí next time la aiyé binangko higher secondary ro, mane soita subject do letter lairo. Tothapi aika ong baru, Borai ancholik do aminam dangor to ngolukam star pana ko. Odokké bíro no kei ghonta ko poriyon aru besi no uhum tani sok support dong besi? Besi besi 3 ghonta, support namné family apoi support mora, আটাইতকৈ বেছি বুলি ক'লে নানবো। Émpila sudu bukké nando support monam banga baru ngo dolung raijké support dong, besibhag bukké nandé support dong, émpila silo final result tatbek dong. Odokké Borai jaga sokké top result mane moto. Odokké baru ngolu higher secondary ko aru kai tatbek pai. Aru ngokké paror pora congratulations. ধন্যবাদ। Mane besi hobby dé besibhag íngkíro interest bana, kelinam dokké bibhag dokké na, kelinam, porinam, jikunu dek koda na hobby, besibhag íngkíro besi interest dang? Porinam dé sin da, তাৰোপৰি football, kabaddi. Kabaddi kona aidang baru. Odokké higher secondary aiyé porinangko, aiyé aine result mopala aido. Tinta subject do letter patang, appíng higher secondary tatbek pai soita subject do letter papala aido. Aru appíng Okhom sokké amin gemopala aido ngolukké Mising taniyé. Odokké aru je 2024 son so matric bipona ngolu dolung ko ko íngkíro kapé lupa nolu aiyé porinam khetro do? Appíngé porinang, ménggap surana porinang. যাতে গাঁৱৰ মা-দেউতাৰ সকলোৰে আশা পূৰণ কৰে, তাৰে কামনা কৰিলোঁ। Aru boto. Appíng ahonko bosor 24 son so appíng aine top result mopala aidong, ngolukké bíro kapé Anupam Noro. Kapé aine result moto ngo Borai ancholik dokké, nokai aiyé chesta moto, aru appíng tatbek dandopé, aine result moto, star ém pato, distinction ém pato, nam tatbek dandopé. To abang, ngoluk bíro bí Tezpur amo donam laga video binama dungai. Longkon bo matric result mito ai ngolukké video laga bonai tai ngoluk bíro bí, Borai ancholik dolung dokké Mukuli Gaon dolung dokké. To no video so kapé kato please like nang, subscribe nang, aru comment nang binang. And kaiké channel sém appíngé subscribe mobin.